ndabiri basi yanje ingene wayigize. Wabonye basi yanje ingene wayigize. Anti basi yari Toka nziba. none anti basi je dufitanye ikibazo cyane Ingene kadegede. Wa mwana twogirira ikibazo cyane. Mbe ngaho urabona iki? Haguruka hano ndakubwira. Umviriza rero. Iyo safuriya. Ntumbwire ngo niyo kunkwi. Nza gusanga yera. Kwanza. Bantu je kuraba iryo twareta ingenisi. Ivyago byanje ntabwo bikora ya Jeff inkuru nyinshi aho musi natanguye gutera inkuru uzotwenga no gufufe ego kwe kumbe imisi yose nari hari ngaha hari umwagara ahubwo nako ndumva arega amazungu muri nari ngaha ziriko ndabumviriza ingorane hari niya Sheri. Burya je ndababaye. Nta kuntu bari kunzanira igisuma. what igisuma atse no Genda utari suka hariya. Kandi nahajya muce muhatera n'imboga. Nyaruka. sawa nta kibazo nabi Yeki Ivyago nzi washobora umugore kumenga atangiye kunkana Shamira kweli haraba Mabuja nabo menga sinzi kweli niho bavuga ngo ivyago n'ivyago nene nk'aho hari mabuti ahantu hasanzwe harimye nk'ubu ngo dutere imboga zirate sha ingorane kweli imise yose sha ubutunzi kweli sa ahantu bavuze ngo turime iko mbona imenga imboga zisanzwe ziteye agaciro ni vya bindi nyene bakubwira ko akazi usanga kagoye cyo akazi ko ngahamba naragahetse kuva kera uzi impamvu kubera ikigabana urazi igituma ndakubwiye kagorana raba nko ngaha none nkaha ubona twohakora iki imboga zisanzwe ziteye sha cyanje byantangaje none uko niko musanzwe mubanye cyane cyangira ni kubera je wapimo si kubera wewe ndabye n'abandi bose bavuye ngaha bahora bahaba barahavuye kubera ashaka gukoresha umuntu nk'imashini ishatakozwe nk'umuzungu ndumva ntihatari ntivyoroshe cyananje ndabona umenga atanguye kunkoresha nabi hakiri kare ariko jewe nta na kimwe bizontwara kweli je nzokora kubacu n'inzahabu twaravyimbavuye sha mwana uragerageza mugabo kujya ahantu hari imitego myinshi imitego myinshi kirakoma yange muhungu sinzohave ngwa mu ruzi ndagwita ikizira mwana uzomenyera burya kuvuga menshi siko kuyamara wayambwira oya ahubwo turabyo tuba turakora nk'ubuyo dusanga duhagaze gusa ahubwo reka
Axel. Bisa. Sawa okay kwene. Ko mbona umengo uratekereje urikumiriye cyane. Ni kubera iki? Wapfa kurikumira. Ega twe nkatwe turi bashashe kw'ishure biratugora. Nk'ubu numva n'ubwoba ko tuntu dukenya gusa tumaze kwiga. Axel. Je gupfa ntangora kukubona. Umengo kumana ibibazo. Ufise ibibazo nyabaki. Ni Francine nakuze. Arabura ibibazo bazi. Ibisanzwe. Si ibintu vyataye. Ibibazo. Mwene wacu agufashe nabi. Canke ngaho mbona utisanzuye ntiwahiyumvise. Sha nukuri wapi. Cenga ibintu bisanzwe. Bisanzwe naho ntaramenyera cyane. Ahubwo gusa nuko mperuka guhura n'ikibazo cyo kubona umuvyeyi. Warabuze umuvyeyi? Polisani. Ariko gusa naho biruko. Ntucuma wigunze wenyine. Warabuka turajya tukayaga. Kuko ntacyo bitwaye. Yo, ariko ndababaye cyane atandi ko ndanaguherekeje kweri ariko ntacu ko ari muyomba yajeho gutora ntari bugusige icyo ngusaba gusa sheri wanje isezerano twahanyura arizi Ndarizi kandi sinzo kwigera ndarirengako. sawa sheri wanje ndakwizeye nubwo ntaguherekeje ndumva mu mutima neza ko ndemye ndazi kuri wanje utazobona ibisayangana ugeze mu muci Nukuri Rema. Je ndizeye kata nundi mwiza nobona gusumvya ubwiza. nanje nzogusengera kandi nawe uzonsengera Cyane kandi ikindi nokubwira. Sinzoguhemukira. Nzokwama naje hokora. Sibyo? Fasi. Sha. Ibisanzwe tuzoza turayaga kwe. Tuzoyaga nta kibazo. Sawa ntangorane. Gusa kwene ndakubona. Bamenga ibirago biragora. Fasi. Ivyago vyanje ntabwo bigoye. Ya Jeff inkuru nyinshi. Aho musi natanguye gutera inkuru. Uzotwenga no gufufe. Ego kwe. Nkweretse. Byaba biragoye kwene inzoba ndabiroreye. We ntugira ikibazo. Inkuru kweri dufise nyinshi. Ahubwo uratse. Hari akantu nagumye ndaba karasobera. Ndakwereka ikimufasha. Akantu ndagufasha. Ntangorane. Ewa ivyo mbona guhaye kuva na kare amasaha 3 uriko woza ivyo
Je ndiko ndagerageza zino safuriya kuzigira neza ndabona zari zarabaye nabi cyane. None wa mugenzi isafuriya hano irogeje cyangwa uyivane ku mbabura ushika utereka ngaha. Ne wa mungu wowe urumva urafise amatwi cyane. Erega anti iyi ni yanjye dora dutekesha hamwe. Iyo tukora dutekesha kuko ngo urafise isoni cyane rabi ndani na hingenisa. Amarira kenshi ategavaniya Ariko wa muhungu we ntamde rugira. Aho nyene uwo mutwe uri kuwuzungagiriza jewe. Yo ndabiri basi yanje ngene wayigize. Wabonye basi yanje ngene wayigize. Anti ubase Toka zira. none anti. Basi je dufitanye ikibazo cyane. Ngene kazegera. Wa mwana twogirira ni ikibazo cyane. Mbenga urabona iki? Haguruka hano ndakubwira. Umviriza rero. Iyo safuriya. Ntugire ngo niyo kumwe nza gusanga yera. Imbere n'inyuma. Kwanza bantu uja kuraba irya twareta ingene isa. Ingene gisa. Mbeko wiremeka amaboko. Navuze tora umukubuza n'amazi uja gukoropa irya wese. Wavyumvise? Ivyago y'ubuzima. Kubera iki bino bintu bikora cyane? Kina ninzi yuko nje kwishura ibintu bigende neza. None ibintu nivyo bitako niko ndahura navyo. Papa yarapfuye. Navyo nariko ndagerageza kubyiga. Man, nicyayi cyaha nakoze ntubabarire. Ikibazo gihari. Sindi nabibwira kuko ndabona byoteza ikibazo gikomeye. Ariko nta kundi ntegereza kubyihanganira kuko icyo ushaka gushikamo kandi umugore igihe ntazongera intambara nzogerageza gukora ibyo ashaka. N'ubu reka njye gukora ibyo yatwaye ibyo ntacyo. Amarira kenshi ategavana ivyago y'ubuzima. Amarira
n'uwo muhungu ndamugire gute? Ivyo ndamukorera byose ndamubwira gukoropa muri wese arabikora, none ndabigenze gute? Umuhungu kweri ndabona rimwo ka, ahubwo reka ndamwagirize wa muti katawe yanzaniye kamahera yanje yoba yarayariye. Agiseri Yandi wanga nkeneye ndakubaze ya miti nagutuma kutayinzaniye. Anti cena arayizanye nuko nayiteretse ajya ku kabati. Kandi wagihungu we nta ndero ufise, kandi wagihungu subiye kunyunga ako gatoke nzoca ndagaca, uravyumva? Anti cena ariko ndakwereka hariya mu kabati ko ariho nayisize, ntabwo niko ndagutunga urutoke. Wa muhungu ubu rero utanguye no kujuri, nta miti wigeze uzana ngaha, ahubwo amafaranga yanje warayariye. Ariko wa muhungu ntiwoheba kwiba ubwo busuma bwawe ndakubwira. Sheri karibu. No. Sheri? Sa Sheri, uruhagarare ko numva mu nzu yiwanje n'ubwiki. Kumbe imisi yose nari hari ngaha hari uruhagarare ahubwo nako ndumva, arega amazu wanga muri nari ngaha ziriko ndabumviriza. Ingorane hari ni yawe. ariko sheri mukundamutsa nta nukundamutsa. Sheri burya je ndababaye, nta kuntu wari kunzanira igisuma. What? Igisuma? Atse? No. Atse? Askari igisuma?